Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam wa hadana ila siratal mustaqim. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqallahul azim. Jamaah subuh rahimani rahimakumullah, yang kesemuanya saya hormati dan banggakan. Patut kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang telah diberikan kepada kita sekalian, yang menyebabkan pada subuh hari ini, alhamdulillah, masih ada kemauan, kemampuan, serta iman yang teguh untuk meninggalkan tempat kesenangan kita pada subuh hari ini, datang di masjid kita untuk melaksanakan salat subuh secara berjamaah, dan lebih utama dan pertama, masih ada keinginan, kesadaran untuk kita duduk sejenak, saling ingat, memperingati di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang akhirnya kita menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalan inilah yang menyebabkan kita bisa menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah. Untuk mendapatkan dan mewujudkan rasa takwa tidak semudah dan tidak segampang apa yang kita bayangkan pada saat sekarang ini. Masalah takwa rupa-rupanya di negara kita ini baru merupakan sebatas pidato-pidatoan. Mudah orang mengatakan, "Saya bertakwa kepada Allah." Karena alhamdulillah di negara Republik Indonesia ini yang mayoritas Islam, yang masih mampu bertahan 87% Islam yang ada di Indonesia. Tapi tidak ada garansinya, tidak ada jaminannya Islam akan tetap eksis seperti ini. Terserah bagaimana daripada pribadi-pribadi umat Islam itu mau memelihara iman yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadanya. Jamaah subuh rahimani rahimakumullah. Yang kedua, sangat patut kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pengajian kita masih bisa eksis, masih bisa berjalan sebagaimana apa yang diharapkan oleh panitia itu sendiri mengadakan pengajian pada Sabtu subuhnya. Pakku pikir-pikiriki seddiro undanganna panitia. Ya, makanya muddani-daniki Pak Ustaz. Metta-etta seddingnge, ka metta tongeng. Akhirnya saya iakan. Tadi malam saya tinggalkan Kabupaten Soppeng jam 10. Karena kegiatan-kegiatan seperti ini masih alhamdulillah. Saya malam Kamis di Parepare, hari Kamis jam 8 pagi di Kabupaten Pinrang ada takziah 40 harinya orang tuanya, kemudian lanjut ke Kabupaten Soppeng malam Jumat dan khutbah Jumat tadi di Kabupaten Soppeng. Subuh hari ini, alhamdulillah. Padahal narekko pesanannya dokter kepada saya, karena pammasena Puang Allah Ta'ala, saya mendapatkan ujian dari Allah, memasuki rumah sakit. 73 taung nappa upake BPJS-ku. Ya. Kenapa, hadirin yang kami hormati? Katanya dokter kelelahan dan kecapean. Jadi betul-betul nih Pak Ustaz, kalau bisa istirahat yang banyak, jangan terlalu banyak lagi kegiatan. Ka termasuk dakwah, ka termasuk. Aja to mapala riwoto Pak Ustaz. Ya. Itu napodanga makkedai, mappakki akibatna lasata. Hari Jumat pagi saya minta kepada dokter. Dokter, de weloi masuk. Karena kami serahkan diri dan berdoa kepada Allah, ya koding kasih, tawerena kesempatan untuk keluar dulu sebelum salat Jumat. Iya, diiyakan. Alhamdulillah, padahal de pernah rapi jadwalnya, tapi lola de kalau ka majjuma. Akhirnya saya memanfaatkan waktu masih baca khutbah. Pak jadwalku. Sebelum saya naik di atas mimbar, saya berdiri di depan. Aga ero, meloka melo addampeng lao ri amanenna sininna atassala pura kejadian ri watakkaleku, sarekkuammengngi nawedding salama linota nennia akhiratta. Pawwengngarang ladde alena Nabitta, waktu sakit 63 tahun. Namate. Yakku iya 73 tahun, nakakaya. Jakka weddingngi pada-pada iyaro. Ya. Saya minta maaf dan menyampaikan. Pak, makanya Puang Allah Ta'ala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aja lalo mumate narekko de naddibola ri watakkalemu riasengnge asalamakeng. Asalamakeng hablum minallah wa hablum minannas. Itu baru selamat. Karena ini tidak bisa dipisahkan. Akhirnya, hadirin yang kami hormati, wettunna Nabitta, saya ini sebagai rasulnya Allah. Tidak mungkin tidak ada kehilapan dan kesalahan. Daripada kupi matu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, tosi tuntut-tuntut, mari kita bersihkan sebelum berhadapan dengan Allah. Yakka engka puraro, apapun, baik perilaku maupun perbuatan, pura kajadian, teppa engka pole ri pallawangenna jamaana ro, wettue tettong. Ya Rasulullah, sewaktu saya berkendaraan dengan Rasulullah, ada yang terjadi pada diri saya. Saya terkena cambuknya Rasulullah, akhirnya berbekas di perut sebelah kanan saya. Makkukkue nelloi suro Puang Allah Ta'ala makkabale, lona makkabale. Semua orang hening dan semua orang marah. Hai sawade, sampai hatimu mau membalas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang sangat suci dan bersih. Maka di alena muto mellaui. Akhirnya Nabi memerintahkan kepada cucunya mellau iyaro cambokna ro dan sahabat Abu Bakar, "Ya Rasulullah, aja na idi wala, iya pa nawala, maka de tudakko." Ya. Perbuatan ini adalah perbuatan saya. Tidak mungkin akan terbalas denganmu. Tettola sawada maddeppe. Wettukku berdampingan Rasulullah, kue saya tidak pakai baju. Untuk adilnya dan sebagaimana yang diharapkan. Sarekkuammengngi tabukka to wajutta. Nabukka pakambanna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai sawada mendekat kepada Rasulullah. Semua orang menangis melihat keikhlasan dan kemuliaan Nabi akan menerima pembalasan daripada umatnya itu sendiri. Makawe ikuro Tasawade nabbiang iyaro cambo'na ro. Nainappa nakaddo masse ale malebbina Nabitta. Aga napau, "Ya Rasulullah, ya lebba mi wakkataiye, loka kasi pasigessai oli kasarakku sibawa oli malebbita, karena tidak mungkin di lain kesempatan bisa terjadi seperti ini." Baru orang lega menerima kenyataan yang seperti itu. Inilah yang kami hormati, sehingga perlu kita betul-betul dalam keadaan sekarang ini, ya, dari krisis demi krisis mampu kita lalui. Tapi yang sangat mengkhawatirkan di masa depan adalah yang namanya krisis iman. An'amana bi ni'matil iman. Nikmat yang paling sangat baik kepada diri kita, dunia dan akhirat, adalah nikmat iman. Ada orang sejak dari kecil perbuatannya semua yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, deceng, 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 tapi setelah terakhir akan meninggalkan dunia ini dan ajalnya akan sampai ditutup dengan hal-hal yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah min dzalik. Kene yakketaurengnge, ala to lesu matu ri pammasena Puang Allah Ta'ala dengan tidak membawa iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro parellunna iparakai riasengnge teppe, karena sangat sulit. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Ya manenna tau rijajiangnge ri lebo'na iya wae tanae semua ada bekal dan ada modal yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita ini adalah iman. Siapa yang merubah daripada iman yang diberikan oleh Allah? Nabi mengatakan, "Fa abawahu yuhawwidanihi, au yunassiranihi, au yumajjisanihi." Tomatoanna pamatu. Karena itulah yang paling dekat, peranan utama terhadap pendidikan lingkungan keluarga adalah orang tua itu sendiri. Yang akan Nabitta, de'gaga wedding bunga papinrai iyaro teppe engkae nabbere Puang Allah Ta'ala ri rupa tauwe sangadinna tau dua itu pajajianna, karena itulah yang sangat menentukan. Nah, inilah yang kadang-kala terjadi kurangnya peranan kedua orang tua terhadap pendidikan lingkungan keluarga. Iyana nakkeda Nabitta, "Addibu auladakum." Engka laloko pekessingiwi didikanna anakmu, teppe'na anakmu. Annahum khuliqu ghairu zamanikum, karena anak akan lahir tidak sama dengan zaman kita. Semakin ke depan, semakin tidak menentu bagaimana dengan keadaan kita dan kita rasakan pada saat sekarang ini. Watanna ipattuju riasengnge wija. Iya riolo magampang. Narekko labai te sitinro-tinro, lokka mangaji, takkada he, paccui mbo anrimu, lokka to mangaji, akan terbawa, diterima oleh guru pengaji dengan keikhlasan untuk mengajar anaknya itu mengaji tanpa ia bertanya kamaga duina, kamaga aganna, dan lain-lain sebagainya. Langsung, malam makna naik. Maka koe la ilaha illallah. Rejipa disuruh anakta mengaji. Magai nasolangi ni Samsung. Nasolangi Oppo. Nasolangi Vivo. Sulit kita arahkan. Ena passabareng, nalorengi pekessingi memang ni yolo. Iya, sebelum ia mendapatkan pengaruh dari luar. Ipekessingi mani, iyanaro passabareng, mallari ade di idi. Pada toha nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko bunga mujajiangngi anakmu, falyu'azzin fi udhunil yumna, bangi daccoli ataunna. Kenapa? Otak yang dalam keadaan kosong diisi dengan kalimat tauhid. Jadi, idi ambo'e, narekko melo'i memang anak baineta, addeppe-deppeki memberikan bantuan dan doa, karena itu adalah produksi bersama. Namega ladde wita lakkai, turu di puse'na kasi bainena meddeng, menderita, wahnan ala wahnin, kata Allah, derita di atas penderitaan. Iyatu indo'ta narekko natampuki derita di atas penderitaan. De'na gaga cau i, Pak, penderitaan, kata Allah. Kamu pi lakkainna mattole. Sabbarako ma. Marji memeng tu ko malewe te memana, apalagi ko macoba mappakkunoro. Wai, lakkai cilaka. Harus dibantu dengan doa. Ya, ku jaji lapong anak-anak, tampil bapaknya bertanya. Bidang, ya ku yolo ka sanro. Bidang, oroane makkunrai anakku. Makkeda oroane sawita anakmu e. Tampil bapaknya berdiri. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi aja mau ladde. Pak, yakke tette 2 na pangkere mangi na tebba bane anro. Na de na batai kulo massempajang tahajud. Lebih-lebih ni narekko nabangngi anakna, tapada baca tu, "As-salatu khairum minan naum." Ya, ku anak-anak iba de magager, pada-pada semua waktunya. Ikameki wi dacco di abiona. Kemudian kita menutup dengan doa-doa, dengan selawat yang sempurna. Insya Allah, generasi yang kita lahirkan, bagaimana hebatnya godaan, insya Allah, karena terisi kalimat tauhid di dalam otaknya itu sendiri, memberikan corak yang kita harapkan untuk mengenal kalimat tauhid. Seterusnya, kita anu memelihara iman yang berada pada diri kita. Aga carana iparakai teppe'e? Iyatu teppe'e anu massu muttama. Hari ini alhamdulillah baik, kemungkinan besoknya sudah hilang. Pak, iya, ku makessing teppe, insya Allah. La yasriqu sariqu idza yasriqu. De'ne nau seddie panga. Narekko panga manu, tapi narekko pajaba namanya korupsi. Iya, laimi bettuanna istilahna, pada-pada mua. Pada-pada mua ya tu modele'na. Sewaktu iman berada pada dirinya, tidak mungkin akan terjadi. Ya, patu matu nakajadi ya tu gau'e narekko massui teppe'e. Tapi narekko makessingi papparakana, insya Allah de namalomo massu iya teppe'e pole ri watakkaleta. Wala yazdani hina yazni fahuwa mu'min. De nappangaddi seddie to mappangaddi narekko engka mupi teppe'e ri lalenna arona. Dan seterusnya, penangkal daripada segala sesuatu adalah karena iman. Sehebat apapun yang namanya derasnya globalisasi, dunia tanpa jarak sekarang, pengaruh tidak bisa lagi diatasi, karena itu adalah memang bahagian daripada dunia. Tapi untuk menangkal adalah iman yang teguh kepada Allah. Tapi kessi-kessinna tu teppe'e narekko de namakessi pabbolona. Padami bibi pauwe, bibi agae narekko nakessi-kessinna, narekko de namakessi perawatannya, akan layu dan tidak akan mendatangkan hasil. Jaji iya tu bibi itaroi ku tana macommo, yellingengngi pupuk kandang, kemudian kita tanam, akan mendatangkan hasil. Makkutoni anakta e. Berikan pada lingkungan yang baik. Usahakan ya berada pada lingkungan anak itu sendiri, semua dalam keadaan memberikan petunjuk yang baik. Utamanya kepada kedua orang tua, perlihatkanlah sifat-sifat santun, sarekkuammengngi anak bisa merekam. Iyana nakkeda Nabitta, "Wa farriquhunna fil madaji." Narekko purani mupasusu anakmu 2 taung sukku, makkedai Nabitta, "Pallainni anakmu pole ri benremu, aja namewai silureng." Nasaba iya tu anana'e malomo ladde mappalemba-lemba, macca toni makketaita. Yapo idi biasa riolo, rajanna maro seddi, silureng maneng tellu anakna. Iya, gangkanna ana'e paseddingngi tangga wenni manontong, iya aga si napugau ambo kuro. Iya, de nengka wita mappakkuro. Kenapa? Diadakan pengkarbitan sebelum anak menjadi dewasa. Ini tuntunannya agama. Iya, pabelaini pole ri lusemu akan memberikan didikan yang baik. Kemudian apabila anak sudah berumur 7 tahun, muru auladakum bis salah bisab'in. Parentani anak massempajang ri wettu makkiumuru'na 7 taung. Wadribuhum bi asyrin. Narekko genne 10 taung umuru'na, na de mupa nassempajang, campa-campani salima. Nena mareddingnge. Loi parenta ana'e massempajang, ambo'na de nassempajang. Indo'na de nassempajang. Makanya mata ana'e namuti ko indo'e de to massempajang, idi bawang musuro. Ini adalah perilaku sarekkuammengngi bisa merubah sikap daripada anak itu sendiri. Namu itana ko tana macommo'e, narekko desi napakessi pabbolo-bolona. Apa bolona? Ku taneng-taneng uwae. Puraka ku Kecamatan Dua Pitue. Ya. Mabbere peringatan ceramah maulid dari pemerintah daerah memesankan kepada warganya. Welaui karena ini adalah kemarau yang berkepanjangan, iya rumah biasa mabbolo bunga-bunga assesso, aja nemu bolo bunga-bungamu, jakka matulo enu degaga. Ya. Ya, mappakkutoni ro. Ya. Kemudian ini pabbolo akhirnya tanaman banyak yang layu dan banyak mati, nasaba de nebolo. Aga pabbolo-bolona teppe'e pangaja. Seperti sekarang ini. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Narekko baca-bacanni ayatna Puang Allah Ta'ala, insya Allah tatambai teppe'e. Nah, inilah yang sangat mengkhawatirkan, kurangnya minat untuk mau membaca ayat suci Al-Quran. Bersyukur, Pak, saya saksikan dari berbagai macam kabupaten yang ada, yang paling sangat rajin dan mengutamakan untuk mengadakan khatmul Quran adalah Islam di Kabupaten Sidrap. Nah, kata-kata, Pak, ya, kuloi mappanre temme luar biasa, nagerekeng sapi, nalang indo botting, nabelo bolo-bolana, nainappa napanre temme anakna. Apalagi narekko napabbotting memenni, de nalo narekko de napura napanre temme anakna. Tapi kadangkala hanya merupakan formalitas. De nengka nangaji anakna, tapi napabbotting, napanre temme toni. Nasenni alena leppe dosa. Dan itulah yang terjadi. Kadangkala hanya merupakan formalitas. Padahal kewajiban orang tua, wa yu'allimul kitaba, kewajibanna tomatoa pagguru anakna mangaji. Iyanae, parellui bolo-bolo teppe'ta. Yang kedua, bagaimanapun hebatnya tanaman, makessingi tanana, makessingi pabbolona, tapi anaungengngi, ia tidak mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga tosi idi hidayahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala ala doa. Itu hidayah. Alena Puang Allah Ta'ala mappeddarang alena. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani. Eh Muhammad, narekko nakkutanang atakku, pauangngi, makkeda Puang Allah Ta'ala makawei, natarimai parellomu narekko engkako mello doang dengan hati yang ikhlas. Ya, passabareng minimal 17 kali sehari semalam, tidak boleh kurang dan tidak boleh ditawar-tawar. Minta kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim. Berikanlah petunjukmu ke jalan yang benar, itu ada kami mendapatkan hidayah. Ini passabar, Pak. Parellu cedde wappalattureng lao ri pada idi maneng, idi umma sellengnge. Kadangkala wita mega ladde ro jamaah, apakah ia tidak mengerti ataukah bagaimana sehingga mabbaca di parellu doang imatta, mabboko tosi. Sangat murka Allah. Idi nabawa dari ko engka iparentangeng itu pamabboko, bagaimana perasaan orang tua? Dan kadangkala inilah yang terjadi. Ya. Seakan-akan tidak ada kebutuhannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ad-da'i wal mustami'ina syarikan fil ijabah. Nah, iya to mabbaca parellu makkongsi sibawa jamaae atarimangenna ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Ya, orang yang tidak mau berdoa adalah orang yang sombong, Orang yang sombong adalah saudaranya setan, dan Allah sangat membenci orang yang sangat sombong. Tapadecengi, Pak, parellu. Agama betul-betul mengatur segala-galanya. Jangankan mau ke tanah suci, doa luar biasa, satu buku sulit kita hafal. Masuk pun di WC yang dianggap adalah perbuatan yang, ya, sangat-sangat, artinya WC onrong makebbong, tapi masih diharapkan oleh Allah kita berdoa. Addu'a'u silahul mu'minin, naiya parello doangnge senjata matarennai to mateppe'e. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi Puang kusompa tongeng-tongeng, idi to kuonroi mello tulung. Sembahlah Allah, kemudian kita meminta pertolongannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun. Loki manre, Pak, menghadapi makanan, ajak anak, ajak menantu, ajak istri, duduk, dah, Mak, sebelum kita menikmati apa yang diberikan rezekinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita doa bersama. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. E Puang, engkai anreku rioloku maddupa-rupang, tawerengngi barakka, mancaji kesehatan, menjadi nikmat atas tubuh saya, dan jauhkan adalah segala penyakit yang berada pada makanan yang saya akan hadapi ini. Perbanyaklah doa, Pak. Ya. Tamani di makkunraie, nalekko elo joppa lakkaitta, antar dengan doa. Pak, sudah mau berangkat, kade iye, Mak, tega wajutta melo tapake, makkeda iye, persiapkan. Pak, jam berapa sebaliknya? Maka insya Allah, Mak, narekko de to ga halangan, saya akan balik jam 2. Maka bene, kalau begitu, Pak, kita makan bersama satu piring, kita berdoa. Wih, nyamenna tu nyawana lakkai narekko melo joppa, niantar mappakkoro. Kemudian suami berangkat, angkat kedua tangan. Karena lipat dua kali doanya wanita daripada laki-laki. Kicengngi mello doa makkunraie, wekka dua ko iko mello doang oroanewe, riolo natarima parello doang makkunraie. Jangan terlalu banyak sakwa sangkanya. Allahumma in kana rizki fis sama'i fa anzilhu, ya Allah. Engka tu kasi lakkaiku he, melo salai bolae, sarekkuammengngi naweddingngi lolongeng pappedalle malebbi'e wija-wijanna sibawa keluargana, narekko engka pappedalle'mu ri ase'na langi'e, Puang, paturungengnga. Wa in kana fil ardi fa akhrijuhu, narekko engka ri awana tanae passurengnga, Puang. Wa in kana ba'idan faqarribhu, narekko engka mabela-bela iyaro pappedalle pakawerengnga. Wa in kana mu'assiran fayassirhu, narekko engka si marejjing nalolongeng, wereng alomang. Wa barik lahu, tapabbarakkake, Puang. Insya Allah, Allah akan menurunkan sebagaimana doanya. Iyane, mega apa wita baine kulo joppa lakkainna, Mak. Saya ini tugas, loka-loka Penataran, keda alasan itu Penataran. Iya, lono tu loka mappakko, mappakko, cepapa, cepapa, cepapa. Iya, lo berangkat suami, nantar dengan sakwa sangka yang tidak baik. Sakwa sangka itu adalah perbuatan yang buruk. Tidak boleh kita harapkan. Itu merupakan doa. Pak, namutu de nalo mappakkuro, narekko ido Puang, maka manyameng nyawamu loko mappakkue, akhirnya datang setan memberikan pengaruh, pugau'i, nasaba bede mutomo makkada mappakkue. Jadi, berlaku iyatu malebbi ladde, Pak, narekko to massempajang, idi lakkai melo doang, engkani bainena mengucapkan amin. Jadi, idi, Pak, lakkaie narekko massempajang sibawa baineta, iyarega ada tempat-tempat kita berdoa, tare maloppo saddamu nengkalinga benemu. Iya, akhirnya lo doang, engka tu kasi beneku he, saleha, mamuari tawerengngi Puang ajjappa-jappang, naweddingngi napapole ibadah sibawa madeceng, makkedai makkunrai amin. Pajaka makkeda melo doangngi matu lakkai, "E Puang, kasi baineku, itaku sionrong-onrong, taliwe'ni cuana, mamuare kasi weddinna tawere pappasellena, makkeda makkunrai, amin. Ini adalah doa. "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan danka." Nigi-nigi mabbokoriwi parello doangngi, addampe-rampeng lao ri Puang Allah Ta'ala, punnaiwi atuo-tuo macipi, maega waramparanna, tapi simata masessa peneddinna. Magi nabbokoriwi addampe-rampeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Dan yang paling sangat kita khawatirkan, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Iyatu to mappake matti, ipatokkong ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala ri gaongkana buta. Qala lima hasyartani, e Puang, manengka kasi tapatokkong ri gaongkaku pusa, ri gaongkaku buta. Wa kuntu basira, wettukku monro kurappang, macakka pakkitakku Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkunitu, atatka ayatuna, ipapolengekko akorang, ipapolengekko ulama, ipapolengekko paccarama, tapi mabbokori manengngi, muallupai manengngi. Walidzalikal yauma tunsa. Iyana passabari iya essoe, saya punya kemampuan dan punya hak, wallupai toni pakkitako. Naudzubillahi min dzalik. Kita masyarakatkan doa. Jampi passabari di, Pak, utamanya Kabupaten Sidrap, alhamdulillah, yakko loi mappabbotting, musti naundangi pegawai syara'e, baca-bacangi barasanjinya dan doa dalam bentuk apapun. Melliwi oto baru, mabbarasanji doa. Loi mappabbotting, doa. Loi menre bola, doa. Meloi menre tana Mekah, doa. Tapi kadangkala doa ini hanya merupakan formalitas. Jadi cedde parellu apparengngerangeng lao ri pada idi maneng. Iya. Iyatu riasengnge parelluang betul-betul dengan hati yang ikhlas. Tapi kadangkala wita masyarakat e, naolli de Pak Imang, mabbarasanji pura massempajang assara. Kadi pegawai syara'e kasi sitinro-tinro sibawa katte'na. Napaccue toni ana'na, natiwi barasanjinna. Lettu bola makkeda Pak Imam, enre'no mubaca barasanji. Engkani Pak Imam baca barasanjie, punnana bola, hadiah tosi paddobengnge naurusu. Pajai bawani mabbarasanji. Tidak ada artinya. Dan Allah sangat murka. Yu'dzunallaha wa rasulah. Pada bui narekko nelle-kelle Puang Allah Ta'ala nennia surona. Itulah sebabnya hadirin yang kami hormati, alhamdulillah, saya kalau memang diundang untuk membacakan barasanji, de upammulaiwi barasanjie, narekko de iga punnana gau. Anak lolo melo ibaca barasanji, oli ambo'na, oli indo'na tudang-tudang, kemudian mengucapkan amin, bagaimana anaknya bisa sesuai dengan harapan kita. Ya, hargailah doa sebagaimana Allah mengatakan, "Ujibu da'watad da'i," iya utarimai parellau doanna atakku narekko engka melo doang, tongeng-tongeng lao ri iya. Itu yang ketiga. Yang keempat, aga sibakkokkoe taneng-tanengnge de'na nalempekke narekko de naipupu. Riolo siladde pegawai pertanian memberikan kampanye, memberikan harapan, sarekkuammengngi weddingngi napupu taneng-tanenna supaya mendatangkan hasil yang begitu banyak. Makkokkoe, elo tosi raya e melli pupu, tosi gaga persiapan maddareke sipaggalungnge gara-gara pupu, loni pupu, de'na gaga pupu, engkasi taliwe solina. Aga tosi pupukna teppe'e sempajang berjamaah. Cicengngi massempajang mabberejama, wekka 20 ki petu massempajang, de to mabberejama, maselebbikengngi cicengnge massempajang, maliga engkana mabberejama. Dan inilah harapan kita, sarekkuammengngi kita bisa makmurkan masjid dengan salat berjamaah. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Iya mitu wedding ruwa-ruwasi masjid e, tau engka teppe'na tongeng-tongeng ri Puang Allah Ta'ala. Narekko de'ga teppe, tidak mungkin akan memakmurkan masjid. De' napada ku Juma'i, bukan ada orang yang datang ke masjid bukan karena iman. Turu ramai. Iya, turu ramai majami narekko de' nalokka majjuma, ya tu makkoro. Iya. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Fas'au ila dzikrillah," apperi-perino pada mulokka majjuma, pamegai addampeng-rampemu lao ri Puang Allah Ta'ala, iko paggalungnge pajai mabbengkung, idi paddare'e pajai massubbe, idi siperi otoe pajai mappalari oto. Magai pintu dunia ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi alhamdulillah, idi sellengnge ko Indonesia luar biasa. Ya. Tapi kalau ibanding, Pak, agama lain, contoh, ya, agama Nasrani, narekko esso Ahai, semua ke gereja membawa kitabnya. Membawa anaknya, neneknya, cucunya, bapaknya, ibunya, bawa semua kitabnya. Narekko lokke maggareja, ya, aku itu sellengnge, banni pabbangnge, pegawai paja makkantoro, guru paja mappagguru, superi oto paja mappalari oto, lokka majjuma. Tapi engka silasana, monro maddokko ku wirinna kolang. Maccurita teppaja mattole teppuppu. Pura pakkama napattama, purana mabbere selleng luppe'na, aga natalolongeng. De'na pada-pada. Pakkada laga, majeppu sia-siai, wa man laga, nanigi-nigi tau sia-sia, fala jum'ata lah, de'na gaga appalanna jumana. Wekka 50 ki dua sitaung tu pemajjuma. Narekko iyaro kebiasaan yang senantiasa kita laksanakan, de'na pada-pada rugi. Tapi natutu adanna Puang Allah Ta'ala, "Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Iyaro maserro deceng mupunnai narekko engka kepada missengngi tongeng-tongeng aga appalanna narekko to magatti-gatti tama ri masigi. Tapammulani, Pak? Matu, ya. Hari Jumat yang akan datang, ya, tanggal 1, natama Jumat. Ajenne memang iku boleh, Pak. Tingkatkan ini. Karena meningkatkan iman. Puraki majjenne, alani korang. Katu korang beccu bettu wedding, Pak, parikanto, ta parikanto ni, Pak, pura metani majjenne. Lettuki ku masigi e, Pak, assempajang pakkaraja masigi. Pura assempajang pakkaraja masigi, tudang-tudanni mangaji-ngaji. Angajingeng memeng ni alemu, riolo tenri angajimmu. Pak, mega tau iya, Pak, naulli anak pesantren mangajingengngi, matepi. Yolona ro, Pak, de nengka nengngerangngi anak pesantrengnge, matepi nappa yolli, dipangoto pickup sitenre-tenre, loka mangaji kasi. Ya. Akhirnya pura madde si, angajing memeng ni. Ya ku bani tau e, Pak, pajani mangaji. Pak, katu wita jamaah, bani tau e pede na burati mangaji. Iya, Pak, jamaah atau Pak pengurus atau biasa masjid, pau-pau cedde Pak Ustaz, narekko bangi tau e pajani mangaji. Ya ku purani bawa tau e, accuerini, aga napada pabbangnge, kemudian salat sunat dua rakaat. Purero, mengkalinga katobba. Majjuma, puraki majjuma, duduk sejenak, mengingat kepada Allah dengan doa. Dapatkan cahaya dari Allah. Ya ku purani, mellau doang, kemudian kembali, aja to matteru lokka jama-jamangnge. Engka tu pasenna Nabitta, pada tu laloi. Iyawe aga pura mengkalinga ri katobbae, paletturengngi keluargamu. Wa anfusakum wa ahlikum nara. Alitutui alemu, alitutui keluargamu pole ri api nerakana Puang Allah Ta'ala. Yekku lesuni matu, Pak, olini. Ballighu anni walau ayah. Yekku seddi tomi ayat tengkalinga tengngerang, wettunna makkatobba tena. Suna, Ma, tegaki, Ma? Kaya kakak manye, Pak. Kaya ende keme yolo. Pajete manasue. Makkeda ready ni oringnge, makkeda pedde yolo komporo. Iya, pedde. Kaya mangu ame, kaya pedde ni yolo lokan kue. Tuda-tuda. Ma, de naga pada-pada nakko masigi e. Taggering-keringa mengkalingai katobbana Pak Ustaz. De useddingi, Ma, tapabebe mataku mengngerakko, Ma. Makkedawi, Pak, malle mopa kasi mengngerang, engka mengngerang ladde ko, Ma. Kadiga metaje makkatoba na ko masiji, kadi itu pole Soppeng. Kadiga pole Soppeng, kadi katu rita sai malolo mon taunna. Aja tau makkadai, atau makkadai. Apa ku mana wita te narekko naruntu. Kai benni marekko Pinrang. Tomatoa apa? Iya. Takkajenna kami te guru teru tanga-tanga ki. Iya, 40 tau ki bapakku memang itu kita. Lettu bapakku tette kita bapakku. Maka elang nanti masolanni matanna. Tapi kebiasaan, kade agi siapa Pak Ustaz, kade Pak bebe mataku mah. Makanya Pak Ustaz, na iya lakkai. Namu wekka tellu menre tana Mekah. Namu wekka pitu menre umrah. Namu puasa Senin Kamis. Tapi de nasempajang bainena, iya lakkai mappakkue tette mupi lise ranaka. Ero Pak bebe mataku mengarahko ma. 2 taunni wita polemu Makkah mae. Pole tono utiwi umrah mae. Adena na maladde mujampangi sempajammu, botti mani bawang ma. Anennengi ka ma. Insyaallah. Lettu betul kata ba lettu. Hadi tau-tau pada-pada cilakai dilakai kasi. La ilaha illallah. Iponria ba ulu, iponria si aje. Naweddingi baineta menre ri tana mapaccingnge. Napole tana Makkah de nassempajang. Nah, loki lolongeng keluarga sakinah. Yasengnge keluarga sakinah, Bu. Passempajangi lakkaiye, passempajang toi makkunraiye. Pappuasa lakkaiye, pappuasa toi makkunraiye. Passekke lakkaiye, passekke toi makkunraiye. Iyanatu yaseng keluarga sakinah. Kaya ko massempajangi lakkaiye, na de nassempajang baineta, keluarga sakinah. Tidak mungkin akan bersama-sama dunia dan akhirat. Alhamdulillah, saya sering, Pak, di mana-mana. De upaui. Ya. Safari salat berjamaah. Kuri monri da rumah kediamannya Pak Rusdi Masse. Aka salat jamaah keliling-keliling saya. Di metode kacau wita bere jama'na masjidna An-Nur. De uganti-ganti ki. Iya. Oroane makkunrai luar biasa. Iya, kai tadi gare sempajang subuh, Pak, lebbi tellung ciji. Luar biasa. Ya, ku Abu Tapinda saya katakan masjid Jabungi. Tahun 2025 ko rahmatu maleppereng pada-pada dari ko majjuma, narekko massempajang loro. Pak, katongetta masiji, la ilaha illallah, tellu lice mabbere jama. Imang, eppona, manettunna Pak Imang. Iya, sesae de gaga. Dan inilah belo-belona parlu sarekkuammengngi, PDJ taparakaiwi Pak masjid kita, alhamdulillah, sangat sejuk perasaan masuk di masjid kita ini. Saya kira demikian, mudah-mudahan ada manfaat yang kita dapatkan pada pengajian ini. Yang pertama, lolongengi paddissengeng. Yang kedua, ipakessingiwi assiwollong-polongetta sibawa padatta rupa tau kita dapatkan dalam setiap pertemuan kali ini. Sarekkuammengngi nawedding isseng ajaranna Puang Allah Ta'ala. Naweddingngi natarima madeceng. Karena peristiwa yang sangat menyedihkan, Pak, terjadi di Kabupaten Sidrap. Patommolli ka mabbere nasa perkawinan. Jam 10, 9.30, engka memang nak ku botting. Iya. Engka pakkua masuk jam 10 persis. Ka tette siaga metona na kawi pakkua. Makkeda jam 10 janjina. Ka tegani pada bottingnge, kaya pura pudang, nappi nasalai sengkang. Iya. Sitengah ana mataja nappi nasalai sengkang. Tette seddi nappa engka bottingnge. Terpaksa lokaka buang air. Paya ku to macoa na, Pak. De tonga jampi tia wanu pas-pas. Pak, ya ku subuh bapakku sang lalo todi alo teme. Je ku mani kae denre he majene to he. Alhamdulillah. Sisenna pure ke tajenga Pak Kiai, naharapkangi Pak Kua untuk datang. Terapi ni. Kepekugeni Pak Kiai. Kak mage, maka dia na wedding pakawin nasaba de gaga ambo na botting. Iya pale anak-anak e melo ipakawingnge, anak angkat mi pole punana gau. Na de na wedding makkewalli. Ka, oh, de' nawedding. Ya, pekko de' mawessaka, de' nawedding kawing. Ya, ko de'ga tomatoanna, ya ko engkana tanda ketidaksehatan orang tua, nappi wali hakim, yarega de' mettoiga tomatoanna, mesti wali hakim. Ya, pekongani, kayak, saya tidak berani, Pak Kiai. Purani tala nasu-nasui, engkani lettongnge, engkani tauwe matti botting, na de' dipakawing. Medde pakkua. Katani pakkua ya, Pak, lebbi na sijam matajengnge, rogi ka kudo abere siap perkawinan. Kayagani, kaka aja na mupakawingi, pasuli tuda. Pak, namo maga wita wettunna de kawing ka, sikaddo-kaddo memang mappoto. Pak, iya tu wita, Pak, de pa nakawing anak-anak, pasikaddo-kaddo memang mappoto. Padahal itu tidak boleh. Kakana sitinro-tinro botting tama de napura kawing. Makanya teko laleng, Pak Ustaz, kawing aga senna ya, ka kawing maju. Ka biasana kawing soro. Ipakawing olo napa mappesta, ya mappesta napa kawing, kawing maju. Ya maccarama. Iyana pa adirenna gaga pahanna, ilalenna passalenna riasengnge agama, akhirnya kadangkala berbuat hal-hal yang tidak diharapkan oleh Allah. Saya kira makkunnuwala sebagai papparengngerang ri lalenna iyawe adeppu-deppungnge, kita akan bersama-sama menutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Na iya sininna pappojie napunna maneng Puang Allah Ta'ala, puanna sininna alangnge. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Na iya akkamasewe nennia pappassalamae koe to pappabarakka'e. Mase to malebbina iya manenna sininna nabi, nennia to malebbina iya manenna sininna suroe, iyantu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Puang, ikkeng maneng atae, maddarari tongeng-tongeng lokka ridi, tennapodo pa tawereng alebbireng lino ahera, nakenna alebbirenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma, ya Allah. Jadikan pertemuan kami pada subuh hari ini mendatangkan berkah dan ampunan serta rahmat dari sisi-Mu, ya Allah. Waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Jadikanlah kami semua, ya Allah, setelah meninggalkan tempat ini, senantiasa berada di bawah curahan rahmat-Mu. Allahumma arinal haqqa haqqan wattabi'a. E Puang, tennapodo engkangetta ri lino masiji'e, massempajang berjamaah subuh, barengkalinga ada-ada assiparengngerangeng. Tennapodo Puang simata tapitaiyangngi riasengnge deceng mannennungeng Puang. Tawere laleki pakkullea pappabole iya manenna sininna madecengnge. Wa arinal batila batila, tennaba e Puang. Tennapodo kasi tapaggangkani iya jae ri watakkaleki Puang. Tawerengngi kasi alomo niniri iya manenna sininna anu majae. Waj'al ma'al muqarrabina maqilahu wa sukna. E Puang, tennapodo tapancaji maneng ikkeng maneng engkae hadere. Massumpung lolo, mabbali bola, massikampong, mallebine, marana, siamama, sisampoyang siri, sisampoyang alemma, sisampoyang ateppareng piseng. Wa takfi anna kulla muhimmatin wa baliya, e Puang, tennapodo kasi taparangka di iyawe abala engkae tapaturung ri lebo'na iyawe tanae. Aja lalo napalisungi paimeng, termasuk COVID-19, corona, ya Allah. Wala taj'alna mimman huwa. Aja lalo kasi tapancaji, Puang, seto tomatuna, nonno pole ri onrong kaminang mariase'e, na nonno lao ri onrong kaminang mariawae namatuna. Allahumma ighfir lana, e Puang, tennapodo kasi taddampengeng maneng iya manenna sininna dosa pura ripapolewe. Dosa baiccu enrengnge dosa battoa. Dosa riakkattai enrengnge dosa tenriakkataiye. Warhamhuma, e Puang, engka kasi dua to pajajiakkengnge. Engkai lesu ri pammaseta. Depa namakkulle wala-wala pappedecenna. Depa namakkulle kasi ipapoleng menasanna. Engka ditu lesu ri pammaseta, Puang. E Puang, tennapodo kasi tapalleccu-leccu iya manenna sininna mala madecenna. Taddampengi, Puang, iya manenna sininna dosana. Tapattabangengngi ilalenna suruga pammaseta sibali malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warhamhuma kama rabbayana shaghira. E Puang, engka mupi dua pajaga tuo ri bo'na iyawe tanae, temmakkulle dikasi mappakkaukeng. Kadangkala ri wettunna magala, temmakkada pella, temmakkada kecce. Mabiasa naponria ulunna, naponria sajena, makkareso tu pare demi kesejahteraan kami semua. Eh Puang, tennapodo kasi tapanyameng-nyamengi dua tapajajiakke Puang lino ahera, pada tona panyameng-nyamengki ri wettu baiccuka lettu ri lalenna wettue. Rabbana atina fid dunya hasanah, eh Puang, tennapodo tawereng laloki decenna lino, wa fil akhirati hasanah, tawereng toki decenna akhera, wa qina adzabannar, pabeleki papole ri anrasa-rasanna atuo-tuo linoe, nennia passessangnge matti ri semerita. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, ilal barakati wal karamati. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minallahil musta'an wa alaihi tuklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.